Lovely Grace Miano. Yan o. Kuan, maghatod mi atong order sa TikTok. Wala ko kayo order. Ha? Muha man lagi ni. Muha man lagi ni. Wala ako nag-order sa TikTok. Nya, 2,000 siya, bags o shoes. Diyos ko na ginoo. Nakay pambayad? Ayaw ng money. Kasi na kahiraman diha. Wala mo ko nagdalag kwarta ron. Gcash, nakay Gcash? Ayaw na Gcash si ate, may Gcash. Ah, sige, imong ate na lang niya pasinda. Ano, saan mo ko nag-order? So, ano pa ka naman dito? Naami dito sa gawas kaya dili kasulod ang mga kakyanan. Hindi, ano na mo. Wala kay kauban dira. Uban na yung mga classmates. Uban pa, Carmen. Nali gang, uban mo gang. Magpa-receive niya siyang order sa TikTok para naalay witness ba nga tujud na mo. Eh, wala ko siya ibayad, yung ate ang mag-send ng Gcash. Wala ka, wala ka ibayad. Asa yung mga ate gang? Na-address yung balay? Nasa yung Gcash? Ah, sige. Matawagan ni mo? Pero lagi, bayaran mo ni 2,000 kay bag man o. Si mama na ako. Bag, basi si mama ni mo nag-order niya kay wala pa man bayari. Niya kay wala man sa pambayad sa man. Tawagin mo ate, dala kay cellphone. Ay, ansa. Seryoso lagi. Wala lagi ko lang. Basi ang imong mama nag-order niya. Diri ang bayad. Dira yo. Ah, sige, dira oh. Dira, tanawa sa. Dira na. Dira na gang. Guys! Happy birthday! Oy, kagwapa. Kagwapa, anak. Happy birthday! Walay bayro no na, ikaw pa na 2,000. Ali ako kay pang libre na sa ano, oh, libre na sa. Wala dahil si teacher? Ay. Nawala mo yung klase. Wala po, lunch break. Ah, sige. Kabalo ka kano, kinsay nagpadala. Na siya hinsay para sa imuha. Happy birthday, my dearest lovely. Ato man lang, okay ra, wilak. Dari. Ina. Another year has passed and I'm not there with you to celebrate. It's not easy being far away, but know that every day I think of you, miss you, wish I could be there to see your smile, and I hope that you feel the love I'm sending from across the miles. Even though we're apart, I'm so proud of you. Carry you in my heart every day. I can't wait to be with you again. I'm sending all my love and these wishes. I love you so much, anak. Stay strong, keep dreaming big, and always know what I'm just one call away. Love, Mama ni. Og napay message po si ate. Ate ni mo. Sa'yo mo ate. Diba na? Ana, happy birthday, lovely. Another year, another opportunity to remind you how much you mean to me. You've been more than just a sister, a partner in crime, and one of the most important people in my life. I've learned so much from you, whether it's your kindness or the way you always seem to know just what to say when I needed it most. Watching your growth makes me incredibly proud. Happy birthday. I'm so lucky beyond words. Enjoy every moment of your special day. Love you to the moon and back, ate. O, tanda na si mama kung bisa nga ate. Sige po. Okay. Happy birthday. So, dali ka. Ang sa'yo message niyo mo sa ilaha? Uy, magpinagailangan man. Dili, gamay lang. Dila lang. Isa man. Si Kuya maglagay na. Thank you. Hi, Ma. Thank you so much sa yung surprise sa ako. I really appreciate it. Ano ko nag-check ano po. Halata kayo. Surprise ko ninyo. Kasi ikaw pumunta na kita ng maestra. Ano to, Ma? Love you.
Kay ate. Sa mga ate. And to my ate nga nag-support ako to my up and down. Thank you so much ate. Pag ito nagbulag sa ko, ikaw mismo gaano sa kong mga baon sa kay gani. Yes. Ikaw, di ko nito ka ng tanan. Thank you. Wow, sana all na yung ate nga buotan. Utan. Oy, okay, oh. Tulo man lagi. Dili na Okay, gang, kamo gang, dali. Dali mo. Dali. Mag-blow sa tag-candle. Dali lang, mag-blow sa candle. Oh, eh. Dili man na, lubos ang birthday kung walay candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, dali gang. Birthday wish. Yehe, happy birthday. Kabalo ko sa isa ka wish ba? Anta makauyab na. Nana? Hello, wala ni mama, Nana? Nana, wala siya dire? Wala siya. Ay, okay. Wala tayo. Ay, nasa? Uy, sana all. Oy, gwapo ha, kuya boy. Okay, gang. Birthday wish. Mag-wish ha. Dito mag-picture kung dili ka mag-wish sa imo uyab. Sige, dito ka sa tiyang tapad. Wish. Wish pa daw ka Dali, dali, dali. Sige na, great lang, good. Sabi, maminawan doon nato nilang great day. Sige, great lang. Happy birthday. Dugay pa sumaganay naman. Okay, langga, happy birthday. Nya nalipay ka karon? Yes, super. Super. Okay, kami daya ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mino nga kami ang napili sa inyong mama para maghatod karon og surprise dire. Sige, happy birthday. Palakpakan na to. Happy birthday.